Witam. Jeśli lubisz czekoladę i pomarańcze, ten przepis jest dla Ciebie. Puszysty biszkopt przełożony pysznym kremem z pomarańczy, a całość jest polana czekoladą. Ciasto jest rewelacyjne, pachnie wspaniale, a smakuje jeszcze lepiej. Bardzo polecam. Nowych widzów zachęcam do subskrybowania mojego kanału i do pozostawiania łapek w górze. Oto składniki na biszkopt. Zaczynamy od wymieszania składników sypkich: 80 g mąki, 40 g mąki ziemniaczanej i proszek do pieczenia. Do miski wlewamy 4 jajka w temperaturze pokojowej. Zaczynamy miksować. Kiedy jajka dobrze się spienią, wsypujemy 120 g cukru, wsypujemy go na kilka razy. Po wsypaniu całego cukru miksujemy jeszcze przez około 10 minut. Następnie do puszystej masy zaczynamy wsypywać po 1 łyżce przesianej mąki. Po każdym wsypaniu mieszamy szpatułką ruchem od dołu ku górze. Musimy dokładnie zgarniać mąkę z dna miski i z jej boków, aby potem nie było grudek w biszkopcie. Na samym końcu ścieramy skórkę z pomarańczy i mieszamy krótko i delikatnie szpatułką. Masę przelewamy do tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia. Od razu wkładamy do gorącego piekarnika, który wcześniej nagrzewamy na 180 stopni. Dobrze upieczony biszkopt studzimy, potem wyciągamy z tortownicy. Zupełnie zimne ciasto przekrawamy na 2 jednakowe blaty. Można to zrobić następnego dnia po upieczeniu. Teraz robimy krem. Do garnuszka wlewamy 70 g soku wyciśniętego z pomarańczy. Wsypujemy 70 g cukru. Garnuszek stawiamy na gazie i podgrzewamy. W misce roztrzepujemy 1 małe jajko i żółtko. Kiedy sok zacznie się gotować, od razu wlewamy go do jajek. Cały czas mieszamy energicznie. Wszystko przelewamy z powrotem do garnuszka i stawiamy na małym gazie. Cały czas mieszamy. Po chwili krem zacznie gęstnieć. Krem gotujemy bardzo krótko. Do kremu wkładamy po kawałeczku masła w temperaturze pokojowej i mieszamy. Kiedy jeden kawałek masła się rozpuści, wkładamy następny. Krem przelewamy do miseczki i przykrywamy folią, tak aby dotykała krem. Potem wkładamy do lodówki na 2 godziny. W tym czasie przygotujemy krem, którym posmarujemy biszkopt. Do garnuszka wsypujemy 40 g cukru i 30 g mąki. Mieszamy. Teraz wlewamy 200 g soku wyciśniętego z pomarańczy. Mieszamy. Garnuszek stawiamy na gazie i podgrzewamy. Cały czas mieszamy. Krem będzie gęstniał. Gotujemy krótko, aby nie był zbyt gęsty. Krem studzimy. Dolny blat biszkoptu nasączamy sokiem z pomarańczy albo alkoholem.
Następnie rozsmarowujemy połowę kremu na mące. Do miski przekładamy zimny krem z lodówki. Dodajemy mascarpone z lodówki. Miksujemy przez około 1 minutę na szybkich obrotach. Cały krem nakładamy na dolny blat. Górny blat biszkoptu nawilżamy sokiem od jasnej strony. I kładziemy na biszkopt z kremem. Leciutko przyciskamy, wyrównujemy, rozsmarowujemy krem na bokach ciasta. Na górę nakładamy resztę kremu na mące. Ciasto wkładamy na godzinę do lodówki. Teraz zrobimy polewę z czekolady i śmietany. Podgrzewamy śmietanę i kiedy prawie się gotuje, ściągamy z gazu i wlewamy do drobno pokrojonej czekolady. Mieszamy energicznie. Kiedy cała czekolada jest już dokładnie rozpuszczona, mieszamy jeszcze, aż będzie zupełnie płynna. Ciasto wyciągamy z lodówki i od razu polewamy czekoladą. Robimy to szybko i zdecydowanie. Szerokim nożem zgarniamy nadmiar polewy i smarujemy nią boki ciasta. Ciasto za pomocą szerokiego noża przekładamy na talerz lub podkładkę, na którym będzie podawane. Pod ciasto podkładamy głęboko nóż i rękę. Pod jedną połową ciasta jest ręka, pod drugą połową nóż. Wówczas przenosimy szybciutko na podkładkę. Teraz jeszcze usuwamy nadmiar czekolady z brzegów ciasta. Teraz ciasto wkładamy do lodówki na 30 minut. Jeżeli chcesz, możesz jeszcze udekorować ciasto dodatkową czekoladą. Ja zrobiłam taką kratkę, która bardzo ładnie się prezentuje, ale możesz dowolnie udekorować ciasto kolorowymi kuleczkami lub kawałkami pomarańczy. Ozdobione ciasto wkładamy ponownie do lodówki. Ciasto kroimy zawsze czystym i gorącym nożem. Najpierw przecinamy czekoladę, potem wbijamy głęboko czysty nóż i kroimy w plastry lub większe porcje. Ciasto pomarańczowe jest bardzo smaczne. Polecam Ci je gorąco, na każdą okazję. Jeżeli je upieczesz, napisz mi w komentarzach, jak Ci smakowało. Dziękuję za obejrzenie filmiku i zapraszam na następne. Ciao, ciao!